täna antis Stenbocki majas üle regionaalmaasikad, mis on tunnustus maapiirkonna aktivistidele ja ettevõtjatele, kes on edendanud piirkonna majandusläbi töökohtade loomise või piirkonna spetsiifiliste toodete ja teenuste pakkumise. Üle anti 5 maasikat ja need pälvisid siis Trenuka ja mis oma ettevõtjad Fova Space koostöötamiskeskus Pärnus, Järva Valla mobiiliäpp, MTÜ Hiiuma Kino ja MTÜ Postide ja Maantemuuseum. Just viimasega jutu peale saimegi küsime, millega Eesti kauges Eesti kagunurgas silm on paistetud. See on eelarvamusfestival, mis toimus eelmise aasta suvel ja tegelikult juba 3. Kord. Ja mida on tehtud suure ja vahva meeskonnaga ja mida kõigil 3 aastal on külastanud 600-800 inimest. Päris palju meie väikese kagunurga jaoks. No meil on olemas arvamusfestival, et aga miks te kutsusite ellu eelarvamusfestivali? Tegelikult eelarvamusfestival on sündinud koostöös arvamusfestivaliga, aga selle nimel on 2 tähendust. Üks on see, et ta toimubki enne suurt Paide arvamusfestivali ja teine on see, et ega eelarvamus alati ei ole halb. Eelarvamus tähendab ju ka hoiakuid ja eelarvamustest võivad hiljem tekkida arvamused ja eelarvamusi võib ka ümber lükata, aga põhiline on see, et me lähtume sarnastest põhimõtetest kui suur arvamusfestival õpetada ja õppida ise kuulama. Järgmis nominenti on Hiiumalaga hakatud kutsuba lausa Kino Arnoks, sest kus iganes Hiiumal kino näidatakse, seal on Arno alati kohal. Eks ma olen ikkagi tõesti üle Hiiumaa käin kino näitamas nii maal kui linnas, nii rahvamajades kui suvel paadikuurides, et eks sealt see nimi külge on pandud, et aastat eest kui olid veel maavalitsused, siis toonane maavanem selle nime kuskil ajalehe artiklis mulle pani ja siia see on külge jäänud niimoodi. No kui palju teil vaatajaid on, et kui hästi on hiidlased selle kino näitamise paadikuurides ükskõik kus vastu võtnud? No aastate jooksul on väga kasvavas trendis see kino näitamine või kino külastavus Hiiumaal, et ütleme niimoodi, et natukene veel ja statistiliselt iga hiidlane käib aastas varsti kinos. Kus see huvi pärit on teil? See on täiesti isetekkeline. Kui sai läbi see ajastu, et kinodes enam ei tulnud filmirullidel filme ja ka kärdas oli see ajastu läbi saamas ja tundus, et masinad jäävad seisma, siis ma nägin, et on võimalus, et kuidas saaks veel kino edasi näidata teissuguse tehnikaga ja teissuguste plaatide ja filmidega ja uurisin, et kuidas need filmid kätte saab ja sealt see piht hakkas. Tublisid Eesti elu edendajad ja ettevõtjaid on palju, kes näitavad, et mitte ainult Tallinn, Harjuma ja Tartu pole need kohad, kus elada ja oma asja ajada. Sestab tuli ära teha suur töö, et selle aasta maasikatele väärilised saajad välja valida. Lõppfaasis analüüsiti siis 34 kandidaadi vahel, aga noh, loomulikult, kui oleks väga palju otsinud, siis ma leiaksin ise ka igast maakonnast 5 või 7 sellist kas ettevõtet organisatsiooni, kes seda tunnustust vääriks, mis, ja kui need läbi korrutada, siis tegelikult me saaksime mitu sada, mis tähendab seda, et tublisid inimesi on Eestis erakordselt palju.